Pāngmon chi kapi kasang 14. Ahui kazātwui thili tharkhangasak. Prohona Mosesli hānga, Pharaoh kakazā ali tharngasak thang, ain chi hithāda sāki kajina, ali pāngmonli khuivāra. Kala pāngmonna ramra ayarli shokta munlāk eina yangra. Chiwui thili Pharaoh kakazā chi raihai rāsāakha, tharki kajipa chiwui vang kathara vānao khani, cedar thing akha, pungshi kahai kazaira, kala maharna khuirākhavai pāngmonna kasora. Kala vānao akha ngalaihamli sanglaga longkazat tara tungli sāthatngasakra. Kala kharing vānaoli ngasoda cedar thing hungshi kahai kazaira, kala maharna chi longkazat tara tungli sāthat kahai vānao chiwui asheeli chumkhuira. Kala ana tharki kajipawui tungli shini shida kasirorda tharhaira da chishatra. Kala kharinga vānao chi khamashā apamli chihohaora. Kala tharkahai mipā china awui kachon ngasira, awui sam sitāra, kala ravaira, chieina a tharhaora. Chiwui thili ana ramra lungli ungpamra. Kha awui kachonshim ayarli shini thang pamra. Kha shini thang kuisihaida morhāla, mikphunghāla, kala ahā saikorala sitāra. Chiwui thili kashan kachon ngasida ravailaga tharhaora. Kachishatta thang achuk kapai yaovā khani, kala kumkhawui achuk kapai yaolā akha, kala tharā zat chikatwui vang manaktak kahai mathir khuiluiwui sharuk tharāwui kathum thao eina manātda chi ana khuirāra. Kala tharkhami pāngmon china mipā chilila otbingla kazipkhavai kachonshimwui khamongli Prohowui mangāli haira. Kala pāngmonna yaovā akha khuida thaokhong chieina ngasoda khayon chikat chikatra. Khayitta Prohowui mangāli khayit chikat sāra. Suiham chikat kala rikatā kachikatwui vang sāthatkhavai kathara pam chili yao chi ana taithatra. Kaje suiham chikat thāda khayon chikatla pāngmonwuina. Hi tharmathengmeikap kaje otna. Khayon chikatwui ashee ngayarda khuilaga tharki kajipawui yāshongwui khanatonli neomira. Yāshongwui pāngva kala yāshongwui pheivalila neomira. Chiwui thili pāngmonna thaokhong chiwui eina thao ngayarda khuida wuishongwui pāngmayāli heisangra. Kala yāpāng eina wuishongwui thao chumkhuida Prohowui mangāli apāng mareng eina shini shida yikrorra. Thao kala yaoshi apāngli katai chi pāngmon china tharki kajipawui khanaton yāshong kateokha neomira. Yāpāngva kala yāshongwui pheivalila neomira. Kala pāngmonwui pāngli katai thao saikora chi tharki kajipawui kuili neomira. Chithāda sāda Prohowui mangāli pāngmonna awui vang pheomikhavai sāra. Pāngmon china suiham chikat chikatmira, awui makathar chiwui eina tharhaoki kajipali pheomida ali tharmira. Kala chiwui thili ana rikatā kachikat sātaithatra. Kala pāngmon china rikatā kachikat eina tharāzat kachikat chi hanphut tungli chikatmira. Chithāda awui vang pāngmon china pheomira, kala a tharhaora. Kha a chamhaida chiyākha mashokrarakha, ana khayon chikat sākhavai, awui vang pheomikhavai yaovā akha kala tharāzat kachikatwui vang khamanaka mathir khuiluiwui sharuk tharāwui kathum thao manātda thaokhong akhali khuirāra. Kala khananao khanila nashinao khani awui mikashap chi khuirāra. Akhava suiham chikatwui vang, khangatei akhapana rikatā kachikatwui vang khuirāra, kala kachishatta thang awui tharkhavai Prohowui mangāli kazipkhavai kachonshimwui khamong pheili pāngmonli khuirāmira. Kala pāngmonna khayon chikatwui yaovā chieina thaokhong chi khuida Prohowui mangāli khaitta khai chikat sāra. Kala pāngmonna khayon chikat sā taithatlaga ashin yarda tharki kachipāwui yāshongwui khanatonli, yāpāngvali, kala yāshongwui pheivali neomira. Kala pāngmon china thao chi ngayarda awui uishongwui pāngmayāli heisangda, kala yāpāng mareng eina uishongli khalei thao chi khuilaga Prohowui mangāli shinishida yikra. Kala pāngmonna awui yāpāngli khalei thao chi tharki kachipāwui yāshong khanatonli, yāshongwui pāngvali, yāshongwui pheivalila khayon chikat ashee neokhavai apam chili neomira. Kala Prohowui mangāli awui vang pheokhami sāda pāngmonwui pāngli khalei thao saikora chi tharki kachipāwui kuili neomira. Kala ana khuirā kashep khananaonilala, nashinaonilala chi ana chikatra. Akhana suiham chikatwui vang, khangatei akhapana rikatā kachikatwui vang, tharāzat kachikat eina ngasoda chikatra. Chithāda Prohowui mangāli pāngmon china tharki kachi awui vang pheomira. Pharei kazāt khalei mi tharmikhavai kachikat makhuirā kathuka awui vang hi ningkhamina. Prohona Moses eina Aaronli hānga, ina nathumli mikahai Canaan ngaleili khavā chitharan, nathumna kapapam chiwui shimli ina pharei kazā ngasakakha, shimva china rāda pāngmonli, ishi shimli kachikathā kazāt akha khalei thāli da rāhāngphalungra. Chieina pāngmon china mavāyangranglakha shim chi masaikhavai hāngra. Chi maningakha shimlungli khalei saikora makatharna jihaora. Chiwui thili pāngmonna chi yangkhavai vāra. Kala kazāt chi ana munlāk eina vāyanglaga phakholi matekrisila hungrisi da amaili thukmeida theiakha, pāngmon china shim khamongwui eina ayar shokta shini thang khamong shunghaora. Kala kashine thang pāngmon china vāyangluishitlaga kazāt chi phakholi manvāhairasāakha, kazāt kakā ngalungbing chi khuishoklaga keinungwui ayar makathar pam akhali ahorhaolu da pāngmon china kasora. Kala shimlung kuimareida waiteikahai chi seokhuilaga keinungwui ayar makathar pam akhali vāhorngasakra. Chiwui thili athumna ngalung khangatei akhuida khuishok kahai ngalung chiwui mahut shinsangra, kala wai kathar teiluishitra. Kha ngalungla khuishokhai kaseola seoda wai teiluikahaiwui thili kazāluishitakha, pāngmon china ayangluira. Kala kalikhada kazāt chi shim chili manmaronhairasāakha, shim chili kala shikapai pharei leihaira, chi makatharna. Kala ana shim chi pheilaga ngalungla thingla kala shim chiwui wai teikahaibingla katonga shaokhaidada keinungwui ayar makathar pam akhali ahorhaora. Chili lāngda shim shunhaida khalei chili akazang mi chi ngazin eina tangda ngarangra. Kala shim chili kapi mi, kala shim chili phākazā mi chi kachon ngasāser phalungra. Kha pāngmon china rāda munlāk eina rāyanglaga wai teikahai shim chili mankhamaron maleisāakha shim chi thara da chishatra. Kaje kazāt chi raihaira. Kala shim tharkhamiwui vang ana kateowa vānao khani khuira. Chili ngarumda cedar thing akha hungshi kahai kazaira kala maharnā khuirāra. Kala vānao akha ngaleihamli sanglaga pemkazat tara tungli sāthatra. Kala cedar thing, maharnā, kala hungshi kahai kazaira chieina ngasoda kharinga vānao akha kala longkazat tara tungli sāthat kahai vānao chiwui asheeli rokhuida shim chili shinishida yikra. Chithāda sāda vānaowui ashee longkazat tara, kharinga vānao, sitar thing, maharna kala hungshi kahai kazaira chieina shim chi tharngasakra, kala kharinga vānao chi keinungwui ayar khamashā apamli chihohaora. Chithāda ana shim chi pheomida tharra. Hi pharoi kazat ayuibingwui ainna. Ahui khamuiwui vang, kachonli nilala, shimli nilala, pharoi kakazāwui, kala khawor nilala, khavāt nilala, la kachuk nilala, kathākha tharra, kala kathākha matharmara kaji chithei khavaina. Hi pharoiwui ainna.